Dydd da. A ninne yn cyflwyno nawr fyfyrdod ar hanes Simeon ac Anna. Ac yma'r hanes lwy i'w weld yn yr ail bennod o Efengylig a dynodau 22 dros 38. Gawn ni ddechrau gyda gar o weddi. Plygwn yn wylaidd o'th flaen arglwydd gan gredu mai ti sy'n dewis y fendydd a ddaw i'n rhan, a hynny yn dy amser di. Disgwyliwn a gobeithiwn am dy fendith o ddydd i ddydd. Wrth feddwl am brofiadau Simeon ac Anna yn y deml, bod i'n yna i ddod i'r ithgyntedd di a'n dwylo'n agored, a'n heneidiau'n barod i ymateb. Amen. Yn ddiddorol, Luc sydd yn adrodd hanes Iesu yn y deml yn Jerusalem 8 diwrnod ar ôl ei enedigaeth. Rhyfedd. Gan gyflwyno yr offrwm yn nodir yng nghyfraith Moses, sef parodd i'r tiroed neu 2 giw golomen, a hynny'n aberth teulu clawd. Yno hefyd roedd 2 berson defosiynol ac oedrannus, sef Simeon ac Anna. Roedd Simeon yn ŵr cyfiawn, ac yna mae dweud am Anna i fod i'n weddw ac wedi bod felly am flynyddoedd. A byddai'n mynd i'r deml bob dydd, a hynna i weddio. Dywed Luc fod Simeon wedi cael profiad arbennig o'r ysbryd glân, fel ei fod e'n credu y byddai'n byw i weld y Meseia ar arglwydd. Pan wylodd ynta'r babi bach, cymerodd ef i'w freichiau a'i fendithio, drwy adrodd y weddi sy'n cael ei adnabod fel y nwnc dymitis. Roedd gweld Iesu yn ei annog i ddweud fod Duw yn rhannu golau i'r cenhedlaeth a gogoniant i bobl Israel. Nawr wrth i Luc sôn am Anna yn yr un adran, a hithen wraig oedrannus a gweddigar, a rhannu'r newydd am Iesu gan ddweud ei fod yn rhoi rhyddhad i bobl Jerusalem. Awgrymir ei bod wedi clywed geiriau Simeon a rhannu'r neges gyda phwy bynnag oedd am ei chlywed. Deallwn mae bwriad Matthew wrth adrodd hanes y sêr ddiwyniad o wlad bell yn plygu wrth y preseb, oedd pwysleisio mai Iesu oedd gwir frenin yr Israel newydd. Yn yr un ffordd, roedd Luc yn cydnabod cyswllt Iesu gyda'r arferion y grefydd Iddewig wrth adrodd hanes cyflwyno Iesu yn y deml. Yn amlwg, gwelai Luc arwyddocad i hyn, drwy bwysleisio fod cryd y grefydd Iddewig wedi magu y ffydd Gristnogol, a bod gwaith Duw drwy'r ysbryd glân wedi bod yn amlwg ar hyd hanes. Drwy nodi defosiwn a thystiolaeth Anna, gwelai fod lle'r wraig yn bwysig yn y dystiolaeth Gristnogol. Pryn bod lle blaenllaw i'r wraig yn y deml. Roedd yn eilradd i'r gwryw oddi fewn i'r drefn Iddewig. Ond yma, dengys Luc yn glir, yr hyn sy'n amlwg yng nghorff ei draethawd, bod y wraig yn gyfartal y mywyd teulu Crist. O na bai pob cymuned Cristnogol ar draws y byd heddi yn sylweddoli hynny. Aeth yn ffasiwn gan yr ifanc yn ein hoes i feddwl ei bod yn gwybod yn well na'i hynafiad. Digon posibl ei bod yn flaengar a dyfeisgar mewn sawl maes. Bydd sawl diwygiad Cristnogol yn tarddu o brofiadau y pobl ifanc yndo. Ond pwysleisio Luc bod gan yr oedrannus gyfraniad pwysig
wrth iddynt ddisgwyl oddi wrth Dduw, a sylweddoli pwysigrwydd rhodd Duw yn ei hanes hwy. Tybed faint o ddisgwyl defosiynol sydd ynom ni, a faint o ddathlu sydd pan werthfawrogwn fod Duw yn parhau i rannu ei fendith. Gan i orffen gyda brawddeg o weddi. Diolch i ti, Arglwydd, am dy ddatguddiad a bendithion. Helpa ni i ddisgwyl wrth yr ior, a dathlu pob bendith yn ddiolchgar. Diolch am wir a gwragedd beth bynnag ei hoed sy'n ymateb i'r ysbryd glân ac yna dynabod dy gyffyrddiad. Amen.